Saron khuo Joint Church Committee-in kum tama lo thil tum Gospel Camp ti chu tuhin buotsaiin a um zing ta a. Hi lut hun ding hi August tarik 4 ning a ta. Chun suok hun ding hi tarik 8 zingkar August a ni ding a nih. Tarik 8 zan bawk hin Saron EFCI kohrana camper hai po po le Saron khuo mipui joint worship service puoihaw a nih a. Chu zoa a zing Chawlni kha rest ning a ta. Camper hi mani insiem thar nuom nei an naw le sandamna zawng dam an um a ni chun, beisei thar an um a ni chun, a vawihuoina, a 12-na chu buotsai ning a ta. Amiruokchu tutena ri ruonga chun chu camp hi tarik 4-a inthoka tarik 8 sung dingin hi August-a ri ruonga hi siem phawt a. Hi khawtlang pum huopin lai hmuna hin Block Saron, Block 5, Anganwadi Center, hi complex-a hin khawtlang huopin social work khawtlang nei a ni ta. Khu lai hmuna kuva hai khu pahni a thira um hi Anganwadi Center a ni hin nuhmei le pasal riek an ta. Hi va hi hall class lakna ding. Mi 150 vel ei hei beisei a, 1000-na khawm. Chu khu tieng, khu tieng hai hun ni, zin le in le kin hai, sawm le in hai. Hi Saron khuoa la um ngai lo. Joint-a hieng ang camp, a hming khawm Sansuokna Camp tia inbuk a ni a. Chu chu thupuia khawm Galati bung 6 chang 15-na, siem thar nawkna. Mihriem hi siem thar ei poimaw zie Bible-in a mi hril a, chu chu besan chun Sansuokna Camp ei buotsaina speaker dingin Reverend Sakulin ning a ta. Chun camp director dingin Robert Hmar ning a ta, Reverend Robert Hmar. Counsellor dingin Reverend Lalringum le Reverend Lalramhmuok le chun Reverend Hranglawmzuol, chuonghai chu ri ruong an na. Hi hi Joint Church Committee Saron-in a huoihawt a ni a. Chu zing lai chun Management Committee khawm an um a. Chuong Management Committee hai khawm chun routine an siem vong ta a. Ni li sunga fak ding dawn ding hai, buotsaitu ding hai le chun sung tieng pu tienga duty ding hai po po khawm ri ruong siem an vong ta. Kohran tin khawm an thawk ṭha khawp el a, ni tinin inthawk a ni a. Hi vawisun tarik 3 hi a tawpna ni ding anga ri ruong chun ta a. Hi engkim finishing-a zinga dar 4-a inthoka dar 7-a san ve sung hin camper ding hai hi chu lutna hun ding siem a ni a. Tuchen hin mi 21 chu enrollment form ei sem a khan ka kut an hung pek lut ta a nih. Kui lo hi. Kui maw ka chawi kui hi. Chin thei ta lo tulai cream bun hai chu maw. Tuhin hall a chung buoipui mek a ni a, nakie le tlang tieng pang khu tieng light hai chu carpet dap ding. Hi kohran bench le val bench hai an nih. Decoration puon khawm tun kei mek a ni a hi. Pu Ropui le Pu Chaman an lo buoipui zing a nih. Thlum maw? Nam lem ro. Hieng Sintex hai hi kohran tin an thaw a, le chun mimal an thawkin donation an thaw a. Hi Sintex hai hi 500 liter. Tuhin chu la ruok hri a. Nakie tieng le suk suk ning a tih. Nang te lut ding am in? Kei hi. Ei lut ding le lut naw ding ei la ngai ven phawt an ti. Vawizan ti rawh. La hang zal phawt a maw? Lut. Ei lut naw ma chu. Problem nei ho lei khan maw. Ei duty tieng le. Hi vawisun hin electric hai fit ding ei ta chu i hall hi lan zo tawk naw lei khan maw. Kha lei khan chawmkhat kan la zu nghak a, hi ka ruol dang hai in thuomhnaw bazar a an zu fe a, electric thuomhnaw hai an zu lak a, hi an hung tlung tieng hin keini kan sin hi zuk ṭan kan tih. A thuomhnaw, nakie tai ti ka. A hung tlung chau a nih. Hai bazar-a zu fe hai. Saw va sawn. Kan hotu Karen tienga. Hi in charge. Kum 2026 joint church in camp buotsaina electric tienga in charge an pek a ni hi, tlangval Ephraim. Keini rawi ti hai maw. Hi te. Hung hril pei ro. Ama hi in charge hi night in charge. Anni pahni day in charge hai, keini pahni night. An ang nawk chi oi ka. Ama saw. Camp in charge. Camp in charge a ni saw ama saw. Ama saw camp in charge a na, tui tieng khawm a lo tlasam chu tui pe ro ti che, order suok che tui khawm. Current khawm hung that ro ti che, that. Ama hi iengkim a order insuotu ni. Danger ta e. Hi camp-a luttuhai maw. Camp-a luttuhai an tlasam nawna dinga. Hi a ṭhen mobile phone dam, ṭhen ram tin chawi dam an um ding ni lei khan. Hi lei khan hi thuoituhaiin vawisunin phone hai charge na ding dam tiin hi thuomhnaw an zu lak a, hi tuhin kan buoipui mek a. Hi hi room tina fe ding a ni mobile charge na hai hi. Electric department hai kawl tung thung ei tiu. Eini khawm zuk inchuk ve. Ei ti pakhat bek chu hlawkpui awm tak ei na. Hi board. Tieng hi an lai hi. A sung tieng lo naw chu hi 6 ampere switchboard a ni chu hi hi. Main switchboard 16 an naw a, hi 6 ampere a na. Hi 6 ampere a hmang thei po hai chu mobile phone ti hai, fan, table fan ti hai maw. Heavy work chu hi hi rim rimin 6 ampere in hmang, tik lai khawm ei hmang ngai naw ding a nih. Lo view tu hai khan. Heavy work reng reng thil i lo hmang ding a ni chun hieng switchboard hi i hmang ngai naw ding. 16 ampere tieng an ta main switchboard an ti hlak ding chu chu i hmang hlak ding a nih. Kum 15 mi in kum 85 mi nei sien la an hme naw zie kha. Example ei hmang a ni chu. Example hung hril nan chu te. Example ei hmang na a ni chu. Khawm hi lo inchuk ve hi a poimaw a maw. Khawm hi mani insung hai khawm ei lo poimaw ve a hi. Ama model hi Angkor a ni hi ama hi. Hi model hi a dang dang a um a maw. Inret rawn chu ni tawh sin ding um naw ding. Kan chu. A hliam vong cheu a ni. Entirnan hi inverter point amani dam lo hmang rawh. Current chu fe ding a nih. Amiruokchu inverter hmang kha iengzat watt am a ni ti kha i hriet phawt a ngai. Hi leiin current chu hmang thei naw ieng khawm a um nawh. Amiruokchu watts kha hriet a ngai. Tun copper wire khawm a um a, 2 point a um a, 1.5 a um a maw. A kha 0.75 dam a um a ni chu. Number kha um vong a ni chu, MM kha. Kha MM i dungzui khan ieng am i hmang ding ti khawm kha. Hmang dan kha current kha system a um vong a nih. Neutral phase an ta chu. A var pai phase ni lo hmang ding a ni chun. Hi neutral a lo fe ta chun. Neutral. Ni pot dar mong tai. Oh, current wire te. Zun in hai chu tu khan iengkim an zo fel ta a. Hi temporary ni sien la khawm mawi tawk takin, ne saw takin an hei bawl a hi pa haiin. Ni hni ni thum sunga ding a na hi. A buoi naw, buoi naw phawt a ngai ta. Te pali vel siemin a um a. An ṭha thei hle. A banghai hi. Hi hi. Plastic a chung hi rangva. Lum bek bek naw nih, air condition a um zing a nih. Sak tieng hai khin. Tu khawm hin wiring a fe zing a hi. Wiring a fe zing a nih, tu hin. Electric department hai. Boruok khawm an hoi hle. Ieng chen phak ta? Zo va. Frame-in tu hin a buoipui mek a. Hi tu hin. Hi hi. Board chi te te. Mobile charge na ding vel hai. An zuk siem a. Ping pong hi. Sina fe zing a nih. Lo se hin. Pu Kristo'n lo bei zing a nih. Hi ieng room ding am? Khawm hi zauna room tho le. Hi hi original. Hi hi. An ta, oh, fitting. Tu khan cha chung hai, bang hai, iengkim zo fel an ta. Sung tieng khawm tu hin carpet an dap mek a hi. A hmun hai an suk fai zing a nih. 15, 15. Oh, ma dik 15. An fel nasa ni. Lai kui ni, mi pieng thar lo, mi fel an ti. Lai kui. Mi pieng thar lo kui te ma dik le. Mi pieng thar ai ti ma. Fel an. Garden-a kha. Intuoi tharna camp-a lut beisei a. Nasa taka inbuotsai hai an nih. Kha chen khan lo hang sak tawp phawt ei tih.